Sidadaun timoroan kuaze 200 resin husi munisípiu lima la konsege tuir votasaun eleisaun prezidensiál tinan 2022, tanba naran la iha lista votantes. Timoroan na'in 200 ne'ebé la konsege vota iha Dili ba eleisaun prezidensiál sábadu loron 19 fulan Marsu tinan 2022 ne'e, mai husi munisípiu Covalima, Ainaro, Manufahi no RAEOA. Sidadaun sira-ne'e sente triste tanba maske iha kartaun eleitorál no rejistu ona atu partisipa votasaun paralelu, labele tuir votasaun iha fatin votasaun paralelu ne'ebé define ona iha Dili. Tuir oráriu sidadaun sira atu tuir votasaun iha edifísiu INAP Comoro Dili. Ba jornalista sira iha sentru votasaun INAP Comoro Dili, sábadu semana ne'e, sidadaun sira espresa sentimentu. Razaun husi Brigada CNO ST katak sira ne'ebé ke la vota ne'e tanba de'it sira la rejistu ka la preenxe administrasaun ne'ebé mak órgaun eleitorál halo iha fulan ida liubá. Katak tenke preenxe administrasaun husi suku ninian, depois mak bele hetan lista fiksu atu halo votasaun. Maibé iha kazu balu ida ne'ebé ke ita la tama iha ita-nia konsiderasaun katak ida ne'ebé ke rejistradu bazeia ba orientasaun ka orden mai husi órgaun eleitorál, rejistradu, ohin mai rasik tuir sentru votasaun, i sira-nia naran la preenxe livru boot. Oke, deskulpa, ami triste tebetebes. Tanba momentu ne'ebá, nai-ulun sira fó sai dehan bá halo deklarasaun xefe suku. Depois ami halo ona deklarasaun, bá naran la iha fali. Se ami la halo deklarasaun, enxe formuláriu ne'e, ami sala tama la'o. Maibé buat hotu ne'ebé mak nai-ulun sira-nia hakarak ami halo tiha. Halo kompletu. Ami-nia hakarak lakon, ami-nia direitu tomak lakon. Ida-ne'e mak ami triste uitoan, ne'ebé ami hakarak mais ou menus ohin ne'e bele hetan nia solusaun ka lae. Atu vota ou la vota. Sidadaun sira husu STAE, CNE atu buka solusaun ba problema ne'e, atu bele ezerse direitu vota iha tempu badak. Reportajen Juliana Ranahi, Selfiana Kait ba Televizaun Timor Post.